bro, sobat anter, teman-teman bediler. Hari ini kita mau nupai lagi. Ya. We've been waiting for so long. We've been waiting for this time to begin. We ain't getting any older. I kinda feel a little younger. Run away and embrace the day. The sun is out, won't go away. Feel the clouds on your shoulder. Touch the sky, feeling bolder. Going out, going all the way. Going out, yeah, yeah. Going out, going all the way. Going going all the way. Going up, going all the way. Going up, going all the way. Going higher. Then press repeat. Get 'em up on the edge of their seats. Set your aim a little higher. We're gonna go there. Going all the way. Going high, yeah, yeah. Going up, going all the way. Going going all the way. Going up, going all the way. Going up, going all the way. Going Woi, laju gak teh? DKM sedikit. Atau di kopling sama motor bah. Ada bocil bro. Si bocil pakai motor. Apa itu pak? Oh, sebentar fotonya. Oke. Kita mencar bro. Apa ya enggak? Pan babi. Ya. Kau om di mana? Anu di rumah. Kayak cuma. Cilik. Pandai kau umpan babi tengok. Tinggal ngubuh dam no. Apa kau nengok? Woi bocil. Kau naik bocil, umpan babi. Nggak kelihatan ya tadi mana deh suaranya. Hari ini spot kita di sawit-sawit lagi. Kita mau nyanggong sawit lagi bro. Mudahan cuaca bagus ya, nggak hujan. Dan poin, yuk ikutin terus. Oke, kita sampai spot. Ini spot yang video kita kemarin ya bro, yang di kampung.
langsung sana aja. Karena ada buah bekas makan. Ini ada bekas makan juga semua. Kita tunggu yang ini. Yang itu kita tunggu. Oke. Sanggung. Oke bro, kita udah stay di sanggungannya. Pokok yang itu. Kita tunggu. Dengan yang satu sana di tengah. Mudah-mudahan poinnya kita hari ini. Hujan pula bro. Kan mendukung cuaca ya. Mudah-mudahan sore ini tidak hujan sampai sore. Habis hujan. Ada suara yang terang. Kurang telak. Agak dekat di situ ya. Kita telik. Jarak dekat. Belum ada yang datang. Terus waktu salah tembak tadi ya. Ngopi dulu bro. Cuaca agak gerimis-gerimis. Jatuh ya. Takutnya nggak telak. Kita ambil dulu. Kurang telak, masih mampu dilari bro. Oke, kita tunggu lagi.
Ini kita nggak dalam cross. Jeroing kita tidak dalam cross bro. Dan ini jarak jauh tadi ya. Atau di situ tadi pun salah juga. Oke, kita tunggu aja. Berat tangan dia nih. Ada suara kucing batu. Suara kucing hutan. Poin. Ada yang datang. Poinnya. Nanti kita ambil. Mantap. Cuaca kurang mendukung bro. Mau hujan lagi. Tunggu sebentar lagi lah. Masih ada suara hitam, cuma nggak mau turun ke sanggungan kita ya. Oke bro, kita sudahi saja sanggungan kita. Sudah sore ya. Poin tadi ya, 2 ekor. Kita ambil dulu. Sayang sekali tadi tidak dalam cross ya bro. Tidak kita bansi juga tadi. Kalau one shot one kill harusnya 5 ekor ya poin. Masih mampu lari ke situ dia tadi. Yang satunya yang jatuh.
Nah, itu dia poinnya. 2 ekor susun di situ dia. Oke, mari kita pulang bro. Udah sore ya. 2 ekor ya kita. Kalau mana shot on kill tadi 5 ekor ya. Di luar cross rupanya pertama tadi ya. Nggak kita zeroin dulu tadi. Mari kita ke tempat kawan sana. Ini dia kawan kita berburu tadi. Sniper. Nggak pakai sanggong-sanggong. Poin. Poin dapat 5 enggak mati. Ini poin kita, Cok. Langsung eksekusi kabo. Gelap ya. Oke, makasih yang udah nonton. Salam satu hobi.